ganyong. Ada seratnya ini, enak. Bumbunya apa sih ini? Garam doang, Mas. Oh, oh nggak pakai yang itu, yang bumbunya yang dibuipin itu rendang gitu, nggak ada? Enggak. Kelamaan juga, pegel juga tangan. Ini namanya asbok, asal kobok. Yang penting udah hilang. Iya, yang penting udah hilang. Apanya? Tanahnya. Kata Budi jangan sampai ada tanahnya. Oh iya. Kalau lumpur ada. Widih. Ya. Iya iya. Buset. Buset. Nah, habis dibalikin ke sini, dibalikin lagi ke sono. Tuh. Iya, bolak-balik dah. Dibolak-balik. Ini taruh bawah. Itu emang itu ya ganyong juga, tapi kok beda sendiri sih? Ini yang super ini, Mak. Oh, super. Super. Super duper Power Ranger. Kecil-kecil di atas. Mantap. Nah, itu Bunda mau kemana itu, pulang? Tahu. Dan jadi udah. Ya sejam lah. Kayak di kampung ya, Pak. Iya, kan emang di sini di kampung. Oh iya. Tadi mau penuh ya, Pak ya? Kok Iya. jadi ringkes ya? Kenapa ya? Mungkin dia ada penyusutan kali ya? Apa susut ya? Bisa jadi, bisa jadi. Menciut. Nanti tumbuh kalau direbus. Oh, Tumbuh dia. Udah, Pak. udah. Itu tinggian yang itu kali yang pakai bata. Sama itu kuning-kuning sama arca tuh. Tiga. Lah sama anaknya Pak Ajam juga ya, Arsat. Arsid.
Ganyong banyak ini, Bu. Ya, banyak kalau mau diambil, boleh. Wah, tadi udah dipilih-pilihin tuh. Ini belum nih. Mm-mm. Ini bisa buat sekitar 1 bulan ini, Bu. Mm. Ganyong. Itu kayak lagu itu ya, Did ya? Ganyong nih teko gitu ya. Hah? Oh, ngarang ya? Langsung itu ya. Gede. Bandeng presto. Wow, ini belum apa-apa ini, Pak. Sejam gimana? Ini aja udah 40 menit ini. Persiapan. Loh, kok bisa gitu? Tadi kayak ini. Apa, Pak? Mesin gas ya? Mm-mm. Itu namanya teknologi canggih itu, Pak. Jarang ada yang punya, Pak. Konten.